kakakku lagi ganti baju. Nah guys, aku pada sembuh soalnya kemarin aku sakit. Yuk guys, kita lihat telurnya. Ini guys telurnya. Dibuat sama dada aku. Jujur, no. Nah, siapakah itu di belakang? Ada aku yang ketiga, yang keempat. Itu, Dek, lihat. Ba. Ih. Tadi ambil piringnya terus taruh ndok-ndok. Ya, Juk, enggak. Guys, ini dia ambil piringnya. Ini guys aku pegangin. Ini guys telurnya kehalangan sama baju. Udah wasunya. Nih tempat wasunya. Ini adalah taruh minyak. Itu endoknya kuning tuh. Tuh. Oh, nyadi cenak terus deh. Kan jadi. Tuh guys, dimasak. Tuh. Enggak. Awas. Tuh. Itu ada api-api, soalnya kan ditaruh api ya. Masa gak ditaruh api sih, aneh. Gitu di sana. Yang pakai baju pink. Udah tahu lah. Biasa. Inoknya tuh satu. Berisik banget ya. Setiap aku ke dokter, dia berisik. Selalu teriak. Ini nih, si bocil rambut keriting. Jika nak pada habis deh bang. Di sini. Lihat. Cheese. Tuh. Itu sendoknya ambil dari sini ya. Tadi nongol dia kayak cicak tuh. Iya. Itu sebutnya deh endok. Iya. Tuh, nengol tuh. Tuh nih. Itu dia ke sana dan nanti dah tuh. Ba. Tuh. Ba. Tuh baru dua guys. Baru dua. Dua. Iya. Tuh. Kenapa? Aku gak bisa. Kenapa banyak yang bilang gak bisa bikin kita gitu. Susah. Baru dua kayaknya. Tuh tempat cuci sendoknya ini. Ini sendok ya, bukan garpu. Tuh tetap mau dibalikan. Tuh. Ini guys. Tuh. Dan itu untuk bakar. Nongol lagi ya. Kalau tete nongol. Malah tete aku yang nongol mukanya. Idenya dari tete. Dari dia. Tiga. Ya. Iya ini. Guys, yang ini tuh paling berisik dari tadi. Bener, paling berisik ini. Tuh, yang ini guys, paling berisik. Iya. Tuh, ini nih. Bah. Berisik banget. Tuh. Kayak mau lihat. Baba.